Jomo wapanga zinthu zitatu within 24 hours. Zinthu zofunikira, zinthu zopatsa chidwi ngati izo. Guys, I'm beginning to believe that in Malawi we have people who love this country. Ndiyambano kumakhulupirira kunena kuti no dziko linoli tili ndi anthu amene amakonda dzikoli ndipo amafuna litasintha magayi. Takambapo za Samia Sulemani zomwe wapanga ku parliament makamaka kwakamiza kunena kuti no ziteke tunapulani dzombe apatsidwe ndiye kuti notu malicense a factory ja ukuso ndi zonena kuti kuli Jomo ayi magayizi zawo ruti zakamba za anthu amenewa asanamwalire tidzakamba ali moyo ndeti yambiretu apa makamaka choyamba chimene wapanga Jomo. DPP izi tikumangidwa apa president akuchifuna musachilowese ndali musiye contractor agwire chani ntchito yake pakena amabwera pano ine ndine governor ine ndine chani palibepo zimenezo wa contract kunenetsa palibe izi chitukuko aprofesa kumana chitukuko akamamanga ndichawina aliyesi kandi waitiyemu apeza mwayi wa ganyu nsiyeni ngati mmakumbana ndizakongo kandi wa MCP wapeza ganyu nsiyeni agwire ganyu osati musokoneze pake munadana muchina chache ayi salowe chitukuko sitikufuna kuti zinthu zilepeleke apo ukapezeka ukupanga zimenezozo pake ife tikufuna chitukuko chitani chiteke chiyende nemukuziwa kale ndafuna ninene pake tichoka pano inu mwalamula kuti ofuna ganyu akayochokera kuno ndiye tinyanya amata kuno timadziwa mphamvu zoti agwirire ganyu alibe azingoti kugwira pano ganyu ali kukachazo awabweresa zinthu pano adalira tizigadira azitawa pano ali kuchani kukachazo ndi anthu ngati amenewo pano ayi pano tikufuna serious ndizoona kandi azimayi enawa chifake ena atawagulisa mikanda mutsikamo kumabwera pano ina akululutiranso awa ndi ntchito yawo abwera pano tazabwitenga chabwino mmene taonera pamenepo saini tuyonena kuti no Jomoyi amakonda dziko lake la Malawi. Mamumva tikamanena kuti ndale tizipachike kaye uko tiyambe kupanga za dzikoli nkhani zake ndi zipenezi kuyankhula zinthu posayang'ana kuti nokoti ife nda mtundu wanji ife ngachipani chanji ayi koma kuyang'ana kuti Malawi akufunikira zinthu zotani. Zimenezi ndi zimene zikufunikira ndiye kuti no zikatere zimafunikabe kunena kuti no akamalizanso project iyo kapena ili nkati choncho kumakaiyenderanso kanthawi kena kake. Zimenezo ndi ntchito za anthu amene wawa mameya wazonse zono ma project amene achitika mu mzindamo akuyenda bwinobwino osamangotsakamira mu ofesi. Jomo ndi zona kuti mpando wa mu ofesi umamweya bwaro ndi zona kuti samapuma bwino amabanika mu ofesi chifake always amakhala yakali ndiye kuti no kulongosola ndiye kuti site kuyenda bwanji palibe amene angapange zinthu Jomo osadziwa mu blantyre which is good and you know what is more beautiful ndi zonena kuti no adawa amakondedwa ndi anthu ochuluka kwambiri amene amadana ndi Jomo guys. I think ameneyo ndiye kuti ali ndi zifukwa za person otherwise Jomo yeti mu blantyre mo ndamagwira mo ball. This is good. Tipite kunkhani yathu ya number 2 wapezeka zonena kuti mu 24 hours yomwe Jomo yemweyo anapezeka zonoto wayankhula nkhani zokhuzana ndi ma investment komanso ma building mu blantyre akunena kuti no it's high time now kunena kuti no anthu amene akufuna kumanga ma building makamaka mwina mwake kandi makampani akufuna zikumanga zima building zitali zija aonesese zonena kuti no aziganiziranso pasi paja kuyikapo nde kuti no kapaki underground kapaki malo oyimitsirapo magalimoto adzikhala pansi pa chibuilding paja kenako mwambamo ndikumabwera chibuilding icho cholinga chonena kuti no ndiye kuti mabuilding a mtown mmenemu akhale ndiye kuti amakono tisamangomanga zinthu zamakedzana iyayi space ndiyo chepa kale ndengati mwamanga chibuilding chija ndiye kuti no chafika mwamba umwe mufunikiranso ndiye kuti space ina posungira magalimoto pamene ngati mwamanga ndiye kuti pasipa posungira magalimoto mwamba mu building yo ndiye kuti malo azikhala asungidwa komanso ma building ake azikhala amakono tizichitako zinthu mosiyana napo inu. Izi ndi zimene zimakonda kumachitika kunja poti ifeyo ndiye kuti zakunjazi ife sitimapita kunja ndipo sidakafikeko kunja kuona kuti kwachira ukhangati kuti bwanji ifeyo kwathu nkuno ndiye timangoonera m'mafilimu amene muonera mafilimu ndiye kuti mumvetsetsatu mapulani amene akukamba Jomo kunena kuti no
kumapezeka ma building ndithu otino ndakuluakulu koma anthu amakapanga pake magalimoto pansi padza kena kundukumakalowa ndi kuti ma building muja akapanga pake magalimoto kumene apanga pake magalimoto kuja ayimitsa galimoto yawo pansi padza amapita ndi kuti khomo limakhaso lili pomwepo ukalowa mu khomo lina lake likatero ndi kuti no amatika ndi chichani kodi chikepe chimanyamula tsopano ndikuapitisa mmwamba pakana akafike ndi kuti kumene akufuna akatani akafikeko amangodina mabatani andupita lomunamba mwakuti chikepe chikafika lomwe imeneyo nkutsekuka iwo nkutuluka opitirira malumu ena apita mwamba amadzipitirira choncho zomweno zimakhalabe zinthu zamakono kunonso tingapange zimenezi osamangozionera ndi kuti kutali magayizi this is ndi kuti notu 2026 and tadusakalenso even half ya chaka sitili mu 2000 kapena mu 1995 yayi ndone kuti noti kumaina okhabe tasuntha nde these are the plans mwina atamayankhula chonche ngati ameya mtsogoleri wa mzinda anthu adzakamabwera kuzapanga ndi kuti ma design ama building awo angamalingalire zonoto meya wa mzinda uno anakamba zonoto kofunika tipange zotere nditati ndikhani serious tipange building yathu motere kwa apasati ma ideas ngati timene toto ndekuti mwina zingasinthedi town ija kubwera apo ndekuti akukambaso zonena kuti no zomayika zikwangwani ndekuti misewu zikwangwani basi mbwerekete ine Dr. ndani ine mfiti zidana chane kapena ejeni afiti amupange motere amuyang'ane kuku apo ayinde kuti mupezeko zona kuti basi nonse musololoka milomo ine Dr. otero zimenezo ayi akuti musite imene yosangokoma zikwangwani ayiso zikwangwani zimene zizipezeka musite mmenemo zikhale zamagetsi ziziwala ndithu mababu zikwangwani zija ndekuti zinda uja uzakhala oneka bwino okongola osati ongokhala wachisawa wasongatuwo uzakhala wakilini zochereka zake za smart nde kungoyika kuti no zikwangwani zikhale zoti ziziyendera magesi ndisinganga kuti abenenge kaike ino chikwangwani cha magesi kupaka noti nesinganga chani chani afiti mupange nane motere kapena ndizapanga nano motere zisinganga wake ndi kuti abenanga pange zimezo chifukwa ndi kuti zizimpanga cost magesi zizimpanga cost kuti akapangise chikwangwani chawo chipangire mababu bwinobwino ino cost a lot ndo in a way apapo apanga ndi kuti wasabuliratu kunoti no pasapezekenso chisawawa cha zikwangwani zopanda ntchito ndekuti musite imeneyi ya Blantyre I think ifese tinafika kumene kwamene muli ku Blantyre mwina mungatiuze kuti kodi nokoma zimene zizi zikupangiso zoti site iziwala ntchito zomwe akuchita Jomo zikumaoneka ali kuti no pa ground po pakuoneka bwinobwino one day tizafika kumene kuti zapange confirm rokha komano so far panopa I think akuchita bwino tipende kuti mu nkhani yathu yachitatu imene I know kuti iyi ndi ibayaso anthu ochuluka komabe in a way ndi yofunikira iye wapezeka zona kuti Jomo imweyo within 24 hours yomweyo waletsano ndi kuti anthu amene amayendetsa njinga za Akabanza anthu amene amayendetsa njinga za moto zija nkumanyamula anthu mwamarola yonjo makasiya uko akuti Akabanza nonse osetsadza kuonenso ndi kuti muli Mtown mukhala ndi malo anu muzinyamula kumene mmanyamukira muzitheraso pena pake anthu azichoka pamenepo ndi kuzafika mtown muno chifande kuti it will be a walkable distance pazikhala ka distance konena kuti no anthu akhoza kuyenda ukafika mtown oserekeza sukulowa mtown musokoneza zinthu inu mmangoyenda kusachisawa zimenezo zatha zikatero ndekuti Akabanza akhala ngati mwina mwake mtown muja azilephera kuti atole marola ochoka mtown kapena asiya anthu mtown azingoasiya malo ena ake tikamakamba izitu ndizonena kuti akutina kuti no Akabanza onse amene amachokera ku Chilimba ndekuti adzikabwerererano paka ndodo pamene adzikayima mpaka ndodo basi sangaduseso paka ndodo ukafika mtown nkati ayiso paka ndodo akatero anyamuke pamenepo azibwereranso ku Chilimba nkhani yake nditi ndimeneyo Akabanza ndekuti ochokera kulimbe ndi ndilande amenewo ndizoona kuti adzikabwererera ndekuti pa petroda mwanyamula ndekuti makastoma ochoka ndilande kulimbe pokabwerera pano ndi pa petroda osakalowa nkati mtown ayiso main business center osakafika main business center inuyo pano pobwerera mpaka pa petroda mwasitsa pamenepopo ndekuti no akastomala wanu azipitirira akalowe mtown inu muzibwerera ndekuti kumene machokera kulimbe kaya kundilande ndiye kuti fans yomwe Akabanza ndekuti ochokera ku Chilomoni amene ndekuti adzikabwererera pa Lions pamenepo mwanyamula makastoma anu all the way from Chilomoni uko
muyenda nawo mpaka mudzafika ndikuti palayozi pamene mukusiyana ndi customer business yanu pamenepo inu muzitembenuka kumabwerera kwanu ku Chilomoni. Customer anyamuka kupita mtown, nkhani yake ndi imeneyo, koma njinga zanu zisapezekenso mtown. Ndiye kuti no amene adzichokerano ku Chilobwe amenewo ndi Manase komanso ndi kuti Manyowa amenewo ndizono tino Akabanza amenewo adzikamalizira ndi kuti no pa Vanamali. Ndiyeno tana 3 places amenewa mwanyamula nje kuti Akabanza muchoka ku Chilobwe kapena apo mukuchoka kwa Manase kapena ku Manyowe. Inuyo ndizonena kuti no pamene mukathera ndikuti ndi pa Vanamali basi. Osapezeko zoro mukalowa nkati ndekuti mukande kuti mukuyambana ndekuti no ndi mfumu ya mzinda mwene Jomo kapena aposo ndekuti mungalandire zilango zanu zapadera. So nkhani akuti ikhala motero izizibe ndekuti zithandizira pokambapo ya kuti no mzinda ukhale ndekuti no uri uswachisawa wayayi usikhala kuti kuyenda bwinobwino. Fande kuti no anthu azikhala akakhala mtown mucha samakhale ndi alali cheucheu kuti koma sitigundidwa azimanga ma business sawo mene mucha. And izi ma guys I know kuti mwina mwake Akabanza aja sangasangalale nazo chanjani inaso makasoma ena zote fedi akatinyamula kuchoka ndekuti mtown muno timakhala ndi za simple kafika kwathu koma pali ziyenda tizikafika so pa Vanamali tizikafika so pa Petroda kati kafike pa Kandodo zimene zakuyenda aganiza bwanji guys. I think zimene apanga Jomo zimafunikira kwina kulikonse even kunoku kulilongwe kaya ndi kunzuzu anjinga za Akabanza wawa ifi pali anthu amene amachita so zinthu zonunkha kwambiri ndi anthu anjinga za Akabanza njinga za moto amayenda mwachisawawa kwambiri mene amathamangira m'misewumo kutamanga akatire ndi kuti awomba galimoto akatire angodusa motere alibe kunoti malamulo apansewu kuona chipewa chasanatenge chipewa soja njinga ya moto akagwa aphwanyike mutu wonde kuti zosayenda zosakhala bwino magazi awo amayenda irresponsible kutamanga speed overspeeding usalingaliro zona kuti miyoyo yawo ipachani njingayo akuyiphwanyaphwanya akuyiwonongera lifespan yake facha akuyendesa mosasamala kumakamba zoti chifukwa choona kuti njinga sizimakhala zawo zimakhala zabwana. Ndiye alibe nazo ntchito zoti gakhala samale njinga yemweyo chabwino ngati simufuna samala njingayo samala moyo wanuwo kapenanso musamale moyo wa customer ndithu zosalongosoka chipwirikiti chokhachokha akatero ndi kuti no poti njinga zina zikumakhala ndi kuti zili ndi zimawayiresi pamenepo aliza chiwayiresi cho ndikuti kusukusira nzira yonse kuti magayizi can't you have at least ka sense kena kake muzikhalako kumalingalira mwina kukhala kumachitako zinthu molongosoka ndithu komano this will help izi zithandiza ndithu kuti mwina make kasanite kameneko kabwerere mu city imeneyo ya Blantyre which is beautiful. Jomo well done. Ifeoti zakamba za magaya wawa pamene akuchita zabwino anakali moyo nthawi yomweyonso osadikira zona noti tizamve zona kuti atsamira mkono ndi nkomati komatu ndi anapange izi ndizi zabwino zawo tizakambatu ali moyo ndipo no inu tupitirizani kuchita ntchito zotamandika ngati zimenezo and we know kunena kuti no dzina mukulemba komanso pamene mukuchita zabwino ndi kuti zabwinonso zimakutsatirani zochuluka akuti